Локтан пятницаӧ, май 23-ӧт, 23 лунӧ карлӧн общественность чулӧтӧ Красная Горка вылын субботник. Кыдз сёрнитӧны оргкомитетлӧн представителлез, сія пондӧтчас павжун бӧрсянь 15 часӧ. Кудымкарлӧн мича да историческӧй места Красная Горка вылын тулысся субботниккез лоисӧ традиционнӧйӧн. Таво сія чулӧтчӧ ни нёльӧт пырся. Посвятить нашу акцию нашему городу, дню рождения города Кудымкара, его 76-й годовщине, которую мы ожидаем 10 июля текущего года. Особенность заключается в том, значит, что мы хотим, значит, сделать на нашем субботнике особый упор на уборку старых кустарников. Всего того, значит, что потребует усилий работников с мотопилами. Поэтому особый упор делаю на приглашение мужчин. Все больше замусоривается прибрежная полоса. Мы хотим, значит, здесь побольше обратиться и сделать упор, значит, на участие волонтеров, кто выйдет в эту пятницу, на то, чтобы очистить прибрежную сторону. Поэтому надеюсь на то, что, значит, если сама учащаяся молодежь хоть каким-то образом понагибается за этим мусором, потаскает эти мешки по горам, может быть, она лишний раз задумается о том, стоит ли, значит, превращать в мусорную свалку наш любимый город. Быдгодся субботниккез вылын ёгтатісь ӧктӧны кӧть и уна, быд тулыс керӧслӧн доррез да шоччисян местаэз вились тырӧны ёгӧн. Медодз субботник коста 2012 годӧ татісь петкӧтісӧ ёгсӧ вит автомашина, кольӧм годӧ куимӧ. Мымда лоас таво, висьтавны сьӧкыт, но кыдз тыдалӧ, ёг лоас кольӧм годдэзся не етшажык.